Anak, ampo ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyernu, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atsu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad ming pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Justin Gonzales, a manuknangan Bacolor, Pampanga, at Miss Arvin Torres, manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makatakdang kasal king January 25, 2025, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Norberto Tungol, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Edeline Tan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king January 11, 2025, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat ta pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala naman pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Esther Dionisio, Luz Angeles, Eduardo and Frida Gomez, kambe ding karelang familia. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Princess Marjorie Canlas, Augusto Calaquian, Romalyn and Rysel Gomez, Andre Lou Pineda, Ethan Lawrence Pineda. Para king safe travel nang Alex and Annalie Carlos. Para king aldo dang kebaitan di Samuel Gabriel Sanchez, Ricardo Zapanta, para king kayang 70th birthday. Para king quick recovery nang Charlotte Amelia Calaquian. Para king complete healing dari Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Rami Dizon. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad taung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua dari Rosalina Astria para king kayang death anniversary, Angelina Cortez para king kayang second death year anniversary, John Ross Mutuk para king kayang 11th year death anniversary. Antimurin ing kaladua dari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Lope, Ambrosia, Frisian, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Istino, Avelina, Cecilia, Telesforo, Federico, Erwin, Antonio, Gregorio, Ursula, Raymundo, Lourdes, Romeo, Maria, Estanislao, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Mitipun anting metung a familia, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting solemnidad ning pangapahayag ning Ginu, o ausan tamu mu namang Epifania, o ing mas balu tamu, fiesta ra ring atlung hari. Pantas. Kaniting misa, kilalanan taya ing sala a munye direksyun king bie tamu. At itamu ngan, nung nanu la pa retang e tamu arapat inyang Pasku, e patauli ing sabla. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, alang kupas a Dios, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan a ipairal na niting yatu painturu king bie, a nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasa ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anting aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa, dapot keka, ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen mititipun la, ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka, datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana. Ban king mipnung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anting saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan buwis da keka da yampang. Ding ari na ning Arabia at ning Etiopia datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la retang alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu, nung makananu atin lang dake ring Judio, king kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin, menibatan la king aslagan. At pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip. Anti na mu rin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus da la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Bethlehem, Judea," ngarang mekibat. "Uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Bethlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing makauna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus da lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwan na lang papunta Betlehem kambe na ning anti kaniting panabilin. Munta kayu't panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku. Ban keta, aku man munta ku at samban ke. Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan linto ne naman ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan at simban de. Kaybat, biklat da la ring lamak a darala ra at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Merry Christmas! Happy New Year! Happy? O ita, yapin pu ing kekatang kapagmasusyan ngeni. Yapin pu, e wari, pisabi tamu na ing Pasku e ya mu metung a aldo, metung yang panaun, it's a season, Christmas season nga tamu. Nya pansinan yu reng kakanta ra reng choir tamu, pamasku la pa murin. Ing gayak, e na paniligpit ning paring mataba. Ne pu, atsu pa. Makanyan mu naman ing susulud na, o yan, pamasku pa murin, makamaputi ta pa murin. It extends until next week, ne pu, ing baptism of the Lord. Pero kekatamung Pinoy, uling makaba ya pin ing Pasku tamu, sadsad taya pa anggang katlu. Nanu ing katlung Domingo? Santo Niño, ne pu, atsu ya pa ing kekatamung Kapaskuan. Kaluguran kung kapatad, yari na, ali pa, o ini pin, atsu la reng atlung ari, balamu mo, mitauli la. O reni pu kanu reng patrun da deng mitatauli, deng late. Nya pin ila ring kanakung patrun. Feast day ku pu ngeni. Greet yu ku. Greet da na ku man mu, talagang dene. Malagad na kung ma-late, len yu, megumpisa ta keng oras nandin, alas 8. Kaluguran kung kapatad, ila kanu reng mitauli, ngara. Wa pin naman, nung lawen mi ing ebanghelyung dimdam ta ngeni, anyang karas da keng Belen, atsu pa ing anghel, ala ne, sinulapo ne banua. Atsu la pa reng pastol. O ita na, megumpisa nung memag-obra, pasibayu mibalik da la nung makananu deng anak, megaral no yata, anyang Huwebes, Biyernes, ne pu. Makanyan mu naman, atsu la pa reng animals, sasabian do pa keng ebanghelyo, ala na lu naman, mitauli la. Nya nung ngeni la pu datang, alimbawa, king kekong pibale-bale, atin pang bulalo. Ala na, kalame. Ala na naman, spaghetti. Apalage ku noodles nyang mengasyas, balamu alambre ne, ala neng sauce, nga tamu. Nung mula ila keng Christmas tree, atin pa pung regalo? Megisa na la. Deng bulsa yu, atin ko pa pung new bills? Atsu no kareng inayan na, kanya malungkut na kayu, ne pu, mesambut ta na. Kaluguran kung kapatad, ala nong disnan nga tamung sumabi. Ong yang pung munta la bulaud ngeni, e pantunan da la reta sisimba nya simbang bengi. Antalu! O ba't malwalas no re luklukan tamu, nukarin la, ot kante tamu ibug mipagyu, anya magmisa ta keng kilwal, nukarin na la, ala na lu, ne pu, mitauli na la. Pero, kaluguran kung kapatad, mekad, uli na ning masyadu yang marayu ing penibatan da, karin king aslagan. Wala pa naman pu rugu ngen Lex kanita, ampong T-Flex, ampong SCTEX. Nya pin, linakad la ren. Bunduk, burul, ilug, sapa, paliku-liku, yan ing delanan da, marayu la penibatan. Kaybat, melili la pa, nya kailangan dang mangutang, nukarin ya ing mibait a anak a ari da ring Judio. Mengutang la. Ing apikut na ngan da pa mu, "Aro, Ginu ku." Ninu kasi? I Herodes, ne pu. I Herodes, nya pin nung pansinan me, pepabalu na karela, karin king Bethlehem, uling ini sinabi na ning propeta, ngana. At anyang miras na la, kaluguran kung kapatad, e la mipagsaran. E la pu me, nanu ini, e da la tinggap. Nune, metanggap la pa murin. Uling o ining mayap a balita ning Ginu kekatamu, makabuklat yang makabuklat ing pasbul na para kekatamu. They were never too late. Atyu la pa mu ketang oras a tikdan na ning Apung Ginu para karela. E wari pu itamu potang mitauli na ka, kasaran ka. Potang mitauli na ka, e na ka milub, ne pu. Pero keng Apung Ginu, e ne isara. Pakabuklat-buklat ne pa pin, ba ka mu sang milub. O yan ing mayap nang balita ning Ginu. Ing Ginu mengari ya pu kanung 7-Eleven. Open 24 hours. Alang oras a manyara ya kekatamu. Makabuklat yang makabuklat kekatamu. Anya pin pu ne kasanting a pamikatagun iti ing kafiestan da ning Epifania, ing pangapahayag na ning Ginu, king ing Pasku e pa naman yari. Ing buri nang sabian pota atin ta pang e kasabi, malyari taya pang paksabian. Pota atin ta pang e adaptanan a mayap o apagkaluban a kailangan tamung saupan, malyari taya pang saupan. O kaya king mismung sarili tamu. Pota atin ta pang kailangan sisian at panyawad kapatawaran, agawa ta pa, Pasku pa. Or mekad king masyadu tang busy kareng miyayaliwang pangabalanan anyang Pasku, e taya man penamdaman ing pangabait na. O yan pu, pasyalan taya ing Belen, at karin ta panamdaman na ing Ginu mibait ya uli ning maragul nang lugud para kekatamu. We are never too late, ne pu. Ini masanting lang daptan dening bage ngareti, bang kanita to have a closure for 2024. Bang kanita, mumuna ya pang Domingo ning 2025, we can face 2025 with a clean heart, with a new start, with a new beginning, ne pu. Ayumpisan tayang masalese. Clean slate, ngana pin. Kaluguran kung kapatad, kaniti ta makapagplanu, kaniti taya akit nanu ing buri tamung dasnan ngening 2025. Ing paganaka at ing mayap nang balita mu naman ning kapagmasusyan at ning kekatang ebanghelyu, yapin ing tala. Ing bituin a minye pamag-guide karening atlu, bala pung miras king Ginu. Pansinan yu mu naman, follow the star, nga tamu. Pero pota mawala ing batuin, mimingat ka. Kasi kening ebanghelyu, kapilan ya mewala ing batuin, anyang makayarap la kang Herodes. Nya potang ala yu ing batuin, lawen mu reng kesiping mu. Pota ri Herodes, ilang atyu ken, ne pu. Batingan mu ren, e ka masensu ken, ne pu. Lakwan mu la ren. Nya pin anyang kalako da kang Herodes, pasibayu ya kanung pepakit, maslag a maslag ing batuin, at kaybat tintun na la, dela na la, ginaid na la, at miras la karin king Belen. Anyang karas da pu kanu king Belen, nganang sinabi kening ebanghelyo, ikit deng maslag a maslag ing batuin. Mengapakutang ku pu keni e. Karas da keng Belen, ikit deng maslag a maslag ing batuin. Nung pung bengi ngeni, akit yu reng batuin. Atyu ko keng kilub pisamban. Akit yu la. Hoy, akit mu la, akit mu la, akit mu la, makibat na ka mu kaku. Ot e la makibat. Akit mu la, ali mu la, ne pu. Pero atin yang buri sabian, ing batuin a yamanwan nang maslag a maslag, aliwa na itang batuin king babo. Nune itang batuin king sabsaban. Ikit da ne ing tune sala, ing tune aslag, ing Ginu tamung Jesucristo. Nya pin pu pansinan yu. Anyang muli la, mibalik la kang Herodes? Ali na la. Dinan minaliwa la pu kanu dalan. Pero miras la. Ala nang batuin, ne pu. Ala nang mig-guide a batuin karela pauli, pero miyuli la. Bakit? Kasi pu ing batuin atyu ne karela. Atyu ne keng pusu ra. Inalayan da neng gintu, insensu, at mira. Atyu ne king mismung pangatau ra. O ining kekatamung bakalan ngeni pung 2025. Na kaybat tala pung ayari ding dapat tang arian ngening panaun ning Pasku, umpisan tayang malinis ing 2025, kanya-kanya tang planu, kanya-kanya tang tagimpan, kanya-kanya tang buring malyari at buring gawan ngening 2025. Let us be led by the star. We have to follow the star. Pero potang mawawala yan, mababating ya, aro, mimingat ka. Atyu ya i Herodes. Nya pung Christmas, 24 bengi, atyu tangan pu siguru kanita. Ambun-ambun na. Atyu ke pu keng arap keno, keng arap isaman, magprosisyun kami papunta keta. Menakit ku pung metung a batuin. Anggang atyu ing batuin a yan, ngaku. Maragul ku pag-asa, e buran. Oneng anyang magumpisa na pung magkanta reng koro, ne pu. Akakit ke, mitatakpan yang ulap. Ngaku, ala na, mitakpan ne. Kanita na pin mibulus ing uran. E makanta. Kaluguran kung kapatad, neng kai, e tala pu aburen mitatakpan, mitatakpan, at mitatakpan ing batuin ning bie tamu. Nung ali, muran, masirangan ing egana-gana. Nya pin i Herodes, ya pin ya ing simbulu na nitang ulap a ita, ita bilangan ding sablang aren, bang kanita sunlag yang pasibayung maslag a maslag ing batuin, ing Ginu tang Jesucristo, anggang miras tamu ketang puntu kalupa da rening atlung mangabiasa, saslag ne i Cristo king mismung pusu, king mismung bie tamu. Kanita taya tune akit ing Ginu, pehayag na na ing keyang sarili. Karin na pepalto malino kekatamu, king ing Ginu, ya ing tune sala, yang tune aslag ning bie tamu, at mako tamu king karalumduman nang Herodes. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Gatangan pung manalangin king Ibpa, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansa, malapit at marayu, ing Santa Iglesia, matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang panigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiano, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung iya ing maging sulu ring bie mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da Jesucristong Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me ibilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na karing sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkes me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. katagan. Pasku, wagan ning katutuan, Anak na ning Dios, meging alipan, tau meging anak na ning Dios, kipnuan king kababan. King pangabait nang Jesus, isadia tala ring pusu, ban pagkarinan nang lubus at pamisautan nang tutu. Pasku, tamu ning mangabus, ing pangakabus tamung tibubus. Pasku, pakamal at lunus ning Dios king tau menatbus. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap keyang mitmung lugud, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu sagli. First Sunday pung pasibayu, nya pin pu banyawad mi lang kasaupan den pung kekatamung magpari, den pung vocation funds, karin la pu lugub deng kekatamung second collection at maswelu tamu pu, kumpletu la, kayabe ta la pu reng magpari na ning parokya, atsu la pu keni. Masanting pakilala kung pasibayu, bayu pung akikilalang masalese. E taya pu akayabe ngening Paskung Simbang Bengi, uling mig-apostolate ya pu king parokya na ning San Ildefonso, karin king Balukuk, Balitukan, Magalang, i Kian Cunanan? Cunanan, ini pu. First year theology student ya pu. Talakad ka, barak ngakit. Yan. Palakpakan taya pu. Lugud ning Apung Ginu, pila nang banua, atin na naman pung ordinasyun keti king kekatamung parokya. Salamat, Kian. Metung pa pu, e taya naman akayabe ngening Simbang Bengi, uling mig-apostolate ne man pu king Lord's Baptism, karin pu king Pasig, Candaba, i Brother Uriel. Rosete, yan pu. Ya pu, mag-graduate ne pung philosophy kanini, at sana lugud ning Apung Ginu pangadi tamu, miras ne naman keng theology, ditak nang pinandit kanta, pila na mu pung makanyan, no? Malapit nong malapit. At ing akayabe tamu pu during the Simbang Bengi, mig-focus ya pu king metung kareng kekatang pastulan, karin pu king San Rafael, Mexico, ing pung meging choir master da karin, ampong minantabe kareng misa tang Simbang Bengi, i Brother Kion Escoto. Grade 11 ya pu ngeni keng senior high school. So, reni pu ring kekatang seminarista, atlu la pung kasalukuyan, pero keng pung daratang a Marsu, atin pung exam karin king seminaryu all Saturdays of March, ne pu, The Joy of Being Called, ngana. Deta pung bisang mag-exam from elementary, detang grade 6 papuntang grade 7, deta pung grade 10 papuntang grade 11, deta pung mi-graduate senior high school, o kaya pu retang college student. Pota pu atin ken, atin interesadu, ne pu, e ko pu sana mikakunu, lumapit ko kanaku, at yaku pu mismu antabayanan da kayu, saupan da kayu king pamag-exam, angga na pu ketang pamaglub. For our knights pu reng KBS, I made it mandatory na den pung egana-ganang grade 10, nukarin la man, mag-exam la king seminaryu, ne pu. Kasi ing sasabian ku parati, e na naman mu buri sabian, mag-exam ka seminaryu, bukas, pari na ka. Ali naman, ne pu. Give it a try, ne pu. Pota pa lang ita ing pantunan mu. Pota karas mu karin, nung talagang during the exam, meg-live-in interview ka, then you realize, e para kanaku, it's all right. Okay mu ita. Pota galang naman, potang karas mu karin, kasanting pala kene. Why don't we give it a try? Di pwede ya pa pu. Diyos ko, siyam pa pung banua bayu ko makapagdesisyon nung magpari ka ampong ali. You have a lot more, dakal a aldo pa, dakal ka pa panahun para misip ampong migunam para kaniti. Pero, ing masanting, at least sibukan me. Nya pu kareng kayanakan a lalaki, sana pu itang kekatang paninap na the Good Shepherd of Bulaon will be the seedbed of vocations in the Archdiocese. Sana pu, uling mayap a pastul tamu, sana engganyuan ta la, pengari ampong makatua deng pung kayanakan, bang kanita, akit deng bokasyun da king pamagpari. Dakal pung salamat, atin pung metung pang Paganaka mu pu. Magumpisa pu king Wednesday, January 8, ding kekatamu pung weekday masses, maganap la pu balang alas 5 na ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Bali pu, mibalik na ketang dati tamung schedule, pero dinanun mi yang bagya hanggang maranun ing bengi, ne pu. Kasi nang karanun ing bengi ngeni, dati 5:30, ing 5:30, sisilim na't maralumdum na. Rugo reng kekatang millennials, ne pu. Ingatan ta la nya, dapat 5 o'clock, O, ustu ya pu kanita, mga 5:30, 5:40, mayari ya, masala pa. Pota pung lumakad lang muli king bale ra. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, Happy Three Kings kekayu.